Yeah, ça fait longtemps que t'attends que je te dise mon homme. Ben je pense que ta patience va être appréciée parce que t'es pas prêt. Ça me prend du temps, mais le talent c'est prouvé. T'es dans la cour des grands maintenant. J'crois que t'es un peu différent. Va te coucher sur ce divan et dis-moi pourquoi t'as la maturité d'un gosse de 10 ans. Stop ton délire, tout ce que tu dis me fait rire. La première fois que j'suis venu ici, on m'a dit que j'étais fini. Mais après, tu peux aller tracher une vie. LBN, y'a que ça dit 20 yards. T'es venu ici pour me clasher. Moi, j'étais venu ici pour te faire humilier. Oublie tes rêves d'ado, j'oublie ton anniversaire pour esquiver le cadeau. J'paye même pas le McDo. Tu te prends trop pour Barack Obama. T'es pas président, mais le seul trône sur lequel tu t'assois, c'est tes chiottes. Toi et la beauté, vous êtes comme deux droites parallèles. Vous allez jamais vous croiser, tu fais le bonhomme. Mais face à mon rap, t'es comme ta vie. Tu n'es pas de taille, alors va te coucher. Tu veux connaître ton futur, et ben regarde ton présent. J'ai jamais vu des boueurs devenir président. Moi je dis ce que je pense, si je prends mes 10 ans, j'ai dû dans la donner ma confiance. Tu rêves un jour être dans un feat avec anticipateur, mais tu rêves grand en couleur. Tu dis que ton rap est populaire, tandis que dans un dictionnaire, ça écrit que ton succès est imaginaire. Tu dis que je suis BS, tandis que ta seule console de jeu est une 2DS. Que t'as quitté un SDF. J'ai écouté un de tes sons et je suis resté sans voix. La meilleure partie est celle où on n'entend pas ta voix. Tu croyais être apprécié tandis qu'on te prenait juste par pitié, mon homme. Dans le fond, tu me claques juste pour faire de la publicité, car tu sais pas comment percer dans le rap. Tu me prends pour un imbécile, mais entre nous deux, c'est moi qui a le style. Ça fait des années que je porte plus de couches, donc va prendre ta douche. Ta senteur a fait plus de victimes qu'à le COVID-19 et le Delta. Tous ceux qui t'ont écouté a fini par se suicider. Alors j'ai même pas besoin de savoir qui c'est qui a violé Cédric à Provencher. J'ai jamais fini aux ordures, pareil comme ta facture. Bon, moi j'étais respecté par ma bonne volonté. J'ai jamais gratté mes vues, j'ai jamais payé pour avoir des abonnés. Puis moi je clash pas pour faire de la publicité. Ouh.